Buen día, chicos. Ya estuvieron viendo cómo nacían los animales y también cómo se alimentaban. Hoy vamos a ver justamente su desplazamiento, cómo se mueven los animales. Por ejemplo, hay animales que caminan, ¿sí? Como por ejemplo pueden ver ahí la cebra, que es un animal que vive en la selva, el elefante, también ahí con su elefantito, es otro animal que camina. También la jirafa, obviamente, que estira su cuello para comer, pero que camina por los lugares por donde vive. Obviamente el perro también camina. Mire esos lindos perritos que ven ahí. Seguramente ustedes tengan una mascota en su casa. Y otro ejemplo que tenemos acá es el zorro. El zorro también es un animal que camina. Pero hay otros animales que nadan, que son los que viven en el agua. Por ejemplo, mi amado delfín, como lo pueden ver ahí. Los delfines son animales maravillosos. Los pececitos, ahí tienen un pez parecido al de la película de Disney. Los pulpos, los que tienen 8 tentáculos que nadan en el agua. Los tiburones, los temibles tiburones que también nadan en busca de sus presas para alimentarse. Y las tortugas acuáticas, que en lugar de tener patas, tienen 4 aletas para trasladarse en el agua. Hay otros animales que vuelan, que andan por el aire, y vamos a ver cuáles son. Por ejemplo, el colibrí, un animal maravilloso, un pájaro hermoso de muchos colores. El águila, obviamente, el águila, un animal majestuoso que anda por las altas cumbres, por las montañas. El búho, que es un animal que siempre tiene los ojos abiertos, parece que siempre te estuviera mirando, y usa sus alas para volar. Miren qué lindos esos loritos de diferentes colores. El loro también es un animal que vuela, además de cotorrear. Y el tucán, otro animal maravilloso, otra ave maravillosa que también vuela. Vamos a ver ahora los animales que reptan. ¿Cuáles serán esos animales? El caracol, por ejemplo, el caracol, ¿sí? Como Turbo, como el de la película, que se arrastra, por eso repta, como el cocodrilo, que también arrastra su panza por el piso, por eso repta, el temible cocodrilo. La iguana también es un reptil, también se arrastra por el piso. La serpiente, obviamente, las serpientes y las víboras también son animales que se arrastran, que se mueven directamente por el piso. Y la tortuga, que si bien camina, está casi pegadita al piso, por eso también se arrastra. Esa es la tortuga terrestre. Hay otros animales que saltan. ¿Cuáles serán? Obviamente el canguro. Su principal forma de moverse es saltando. Otro animal tan simpático como este es el conejo, que también salta. Su principal característica es saltar. Y otro animal de la misma especie, muy parecido, es la liebre, ¿sí? Que parece que está corriendo ahí, pero su principal característica también es saltar, como la rana, como los sapos, como esa rana tan particular que está ahí observando seguramente a su presa para alimentarse. Y otro animalito más chiquitito, que es un insecto, pero también es un animal, es el saltamontes, que ahí está paradito en una rama esperando para saltar. Muy bien, chicos, espero que les haya gustado el video sobre cómo se mueven los animales, cuál es su desplazamiento, y nos vemos en la próxima. Chau.